Sai paulihu riyamu asalomoni rohamu jupang ho diruasmi akana sere maroha na magigini dadosa o ditiru sasude o ditiru sasude. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhod na roha. Imana mangaramoti ati-ati doh pikiran mo na di bagansan Kristus Jesus Tuhan. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, selamat hari Minggu. Parhora sama di hamu amanami na namin na hinaholongan di dia pihamu maringanan. Tang yang nami totong tuhatta marorok daging nang todebuna. Selamat beribadah ma manginang ate. Namang masuk kita noaing Minggu palima hodung Trinitatis. Manotong martangiang madok mauliate huhuk mamuji debata. Bagi yang bisa beribadah, selamat beribadah ma manginang na subuhi mar minggu mar sahur doh debata di tongan di huriana sadarion alanya kaulaun parsahito doh akasitaon. Tang yang nami totong tuhat tanah marorok daging nang todimuna. Saya malum maka sahit tarapul marsa ni roha di parrohai maha makana marlas di roha. Amanami na namin ang matuanang sudah gugu tuhat tanah marorok daging nang todimuna. Amanginang, mari kita dengarkan firman hari ini untuk kita. Rom 7 ayat 15 sahat tu 25. Aidang hutolopi nahu baini. Ai nahu hagigihon idohu ula. Dada nahu halomohoni. Alai ia huula naso hinalomohon ni rohaku. Nama nulopi maau dihinadenggan ni patiki. Asa dada au nama ngulahosa. Tung dosaido nama ngingani au. Ai huboto do dangadong nadenggan maringana di bagasan au. Madok di bagasan dagiku. Ia hagiotot dapot donian diau. Alai dang dapot anggo napatupahon nadenggan. Ai dada hula nadenggan na pinar hagio ni rohaku. Naroai na sohu halomohon ido huula. Alai molo huula na sohinalomohon ni rohaku. Dan apala au mangulasa. Dosa ido tahe na maringanan di bagasan au. Asa jupa ngau songon aturan. Naroado dapot diau. Nang pedipangido rohaku mangulahon na denggan. Ai dihalason jolma perbagasan na diau donian patik ni debata. Alai huida do patik na asing di bagasan akar ruas ni dagiku. Namar musuh do patik na di bagasan rohaku. Gabe dipatuduk doau tugonggoman ni patik ni dosa. Na di bagasan ruas ni dagiku. We au jol mana dangolon. Ise mapalua honahu sian pamatang hamatianon. Mauliate mahudok tu debata marhite-hite Jesus Kristus tu hatai. Di baheni au sadiri mangoloi patik ni debata di bagasan rohaku. Alai mangihuton dagingi patik ni dosaido huolohi. Demikian firman Tuhan. Bapak ibu saudara-saudara. At kas di do apostol Paulus tu huria Rom. Mauliate hudok tu debataku. Marhite-hite Jesus Kristus tu hatai. Jopok dohonon na pinangido ni tu hatta marhite turpuhon akamanginang. Asa totong madok mauliate hita tu hatta Jesus Kristus. Natuk paluahon hita sian daging sian pamatang hamatiani. Ade akamanginang ade. Saliring mangulu hita dang boy hita yes sian dosa. Molo bukwe deta madok ya edde di tau baru ade akamanginang ade. Out alusaku debataku ratung mailau nuai. Ay sudedo mardosa nang pak nang tangan. Sude na adong di pamatang ton. Go dosa dui saluhutna. Asa tohoman na nidok ni apostol Paulus diturpuk sadarion. Naing ingotot tak kamanginang.
Pawadang adong nadinggan jupak kita molo di pamatang tahun. Sian ujung niubu tahun saat tu sisilon ni si majojata. Sudedo dang adong na yes ala ni hado saon na manggonggomi pamatang tahun. Maka sering saya katakan Bapak saudara-saudara, selama kita hidup, kita tidak pernah bersih dari yang namanya dosa. Entah sengaja atau tidak, semua kita pasti berdosa dan semua kita tidak luput dari dosa. Asaido na pinaingot ni Apostol Paulus tu hita na porsia di Yesus Kristus sadarion. Asa molo pe mardosa hita di perdagingot to na kamanginang, ala ito tongma. Ala ito tongma hita berusaha makalomohon pati ni debata mencintai hukum Tuhan, hukum Allah dalam kehidupan kita. Asa molo maralo pe itu pamatang ta. Alai unang madoh rohatta perbagasan maka suguhon pati ni debata. Ido dido Apostol Paulus. Atong amanami na namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Na parjulu na naing dohonot tuhita marhiti turpuhon. Mari kita senantiasa berusaha melakukan firman Tuhan dalam kehidupan kita. Pun kita tidak luput dari kesalahan. Pun kita tidak luput dari dosa. Selama kita hidup tidak ada kita yang sempurna. Tetapi marilah kita berusaha melakukan firman Tuhan. Berusaha sungguh-sungguh mencintai hukum Tuhan. Patik ni di batang. Di perdalanan ningoluta. Asa molondung di palua Tuhan Yesus pehita siyang gonggoman ni hamatean. Dung di naung di palua Tuhan Yesus pehita siyang gonggoman ni patiki. Namar lapatan dang gabi su ulahonot tapatik. Manginangate. Dang gabi su ulahonot tapatiki. Ay Jesus Kristus do pangaripunan ni patiki. Di bana do dapat hita pangaripunan na. Asa molo taulaho pe patik na sa pului, taulaho pe kapatik ni debata, naing patuduhonot ta holong ni rohatta tuibana. Asa nang penong disesa Tuhan debata, dosat ta marhiti hamamata ni Jesus Kristus. Dang gabi so ulahonot ta patiki. Justru bagi orang yang merasa diselamatkan oleh kasih Kristus, dia harus dengan sungguh-sungguh dan lebih sungguh-sungguh lagi untuk melakukan firman Tuhan. Hamu kadongan na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Asa unang ma hagaliutay tawain gabi alasan laho mangulahon akka naso hinalomohon ni debata. Asa unang ma akka hahurangani tabain gabi sijatatta maralasak kita ubahin na gabi saya mangulahod dosa hita di pardalanan ningoluta. Nangpe dosa hita ala ito tong berusaha mangulahon pati ni debata. Asasao na ni epistel di minggu sadarion akamanginang Kidung Agung edde 2 ya ualu 1:10 tolu. Oroan ni panguli ido hita. Atong lahomanomunomu haroro ni panguli naing matotong mangarade diri hita kamanginang. Ya naing berusaha hita mempersiapkan diri. Hehe hita siya nakahahulomon, hehe hita siya nakahadusautai. Hehe maho alihahulongan ni rohakko. Nung ngajupa partaon alas, nung ngajupa dikina mangula, nung ngajupa dikina hita mangula kaulauni. Ido dido edde diaya uelu 1:10 dulu. Namar lapatan hita akka oroan di Jesus Kristus, ruas ni Tuhata, nang pehita mangulu di bagasan hadosaun rasi-rasa noaing, ala ito tong mahita hehe sian hadosautai, unang gabi peyam hita dia kahaurangani, alay berusaha bangkit melawan akka hadosaun, mangalo akka hisap-pisap ni pardagingoni. Asa tapataridahon holong ni rohatta tu dibada marhite nasa itaulahon akka hatana di pardalanan ni nguluta. Namin na hinaholongan.
Isi do na tu palua ho kita tu sian pamatang hamatiani. Tuhan Yesus Kristus. Asa akamanami na namin na hinaholongan, tadok matutu mauliate tutu hatta Yesus Kristus si. Naung palua ho kita siyang gonggoman ni hamatian, naung palua ho kita siyang gonggoman ni patiki, jala taulahom mapatik ni debata, ala ni holong ni rohatta, maradopon Yesus Kristus tu hatai. Aman namin na hinaholongan. Ate akka manginang ate. Unang gabi akka hadusaw tay tabayin sijatatta. Dang mangulahon na hinalomohon ni rohan ni debata. Asa molo adong pihak kasahit. Selagi boy hita. Ro marsaur tu bagas joro ni debata. Maka datanglah. Jangan jadikan pergumulan untuk tidak bersekutu dengan Tuhan. Jangan jadikan penderitaan, persoalan itu untuk tidak bersekutu dengan Tuhan melalui doa-doamu, melalui pujian, nyanyian pujian yang kau persembahkan kepada Tuhan. Atong tadok mamaulian itu hatta Yesus Kristus si paluai naung manesak kahadusau tay jalan natuk margugui hok kita mangulahon akan nahinalomohon ni rohani devata. Di pasu-pasu tu hatta mahamuak kamanginang tadi homa buku de nomor 425 ayat 3. Kalau boleh rak mangedeo kita manginang. Hosea puliang sai pargogot maaf tarut junau totong di bain portivio ajari au maniru Tuhaku si pangolu rikot naing boto oku pasal ton pikiranmu hodo namanga puliang sai pargogoy maaf. Di perbadian ini dibatasi pardamai mahamuga bisunding ganjala diramu di marohan ang pikiranmu na yasoha surahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.